Ass-agi d yennayer. Asefru-agi n yennayer, ɣef wacu i d-iḥekku? Iḥekku-d d acu i d-yeḍran gar yennayer akked taɣaṭ akked temɣart n bab taɣaṭ-nni. Tamacahut-agi mechuṛ, tettwassen akk mkul tamurt. Ata useggas d amaynut. Ata useggas d amaynut, ad d-nelli tawwurt, Imaziɣen s umata. Ad d-yawi lehwa tagut, lqaɛa tettfukt, mɣin yirden d nneɛma. Ddunit tettezzi am tkurt, deg-s kul tamurt, deg-s anebdu ccetwa. Tazwara iɛedda s liser, ur yelli uḥebbar, kra n ccedda ur telli. Tafsut teǧǧuǧeg tnewwar s rriḥa lambar, gren s txulal n nnbi, taɣaṭ teksa teṭṭabbar, tqejjem yennayer, neffeɣ la nekk la yelli. Ass aneggaru yezɛef, yerwi lxaṭer-is idemmer. Ɛemmi Furar ttxil-k, rḍel-iyi yiwwas d areṭṭal, iwumi ɛiz ad t-nesseknef, icc-is ad t-greɣ deg nnar. Yennayer iɛedda yekfa, yefreḥ yerra-d ttar-is. Furar lekteb yemsawa, ur yessefraḥ yiṭij-is, isexḍ-d akk tiqeḍɛa, yeddez-d taɣaṭ d yelli-s. Anidi. Tamɣart tebded ɣef tewwurt i melmi ara d-yaweḍ lmal. Igenni iɣumm s tagut, deg lqaɛa yuzzel uḥemmal. Taɣaṭ-is ahat temmut, ur txeddem teɣzi n wawal. Tenḍeq temɣart tenna-yas: A Furar a bu inuɣar, yessawat lekteb. Ṣṣbeḥ ad d-icreq yiṭij, tameddit teqleb, abruri lehwa d ubsis, iwumi ɛiz ad t-iɛetteb. Dagini atan tamɣart-nni tqejjem yennayer. Dagini diɣenni win d-iǧǧan leḥsab-agi-nneɣ. Cacnaq win d-iǧǧan leḥsab-agi Imaziɣ. Leḥsab Imaziɣen. Après, d lewṣaya. Dagi. Dagini ɣef Cacnaq. Cacnaq yeǧǧa-d yennayer. Nekni ad t-neḍfer, tella tewwurt i useggas. Asmi d-ihejjem ɣef Maṣer, yebɣa ad t-yessexṣer, dinna i d-isban tissas. D amaziɣ d aqdim yufrar, di tmurt yuɣ aẓar, yeǧǧa-d isem-is di Luras. Ula ɣer Lmerruk yezger, akka i d-nufa lexbar, dinna i temɣi zerriɛa-s. Asmi d-kkren listiɛmar, srewlen-t ihujar, gullen ur tedum lḥikma-s, di cenga i yemḥan later, ɣummen-t akken ur d-iḍehher, yekker-d udabu ikemmel-as. Ad yerḥem Rebbi lwaldin. Yerḥem ṣaḥiben, wagi tura, nekk ad netbeɛ ayen ɣ-d-nnan imezwura-nneɣ, d lewṣayat. Anɛam. A mmi-s umaziɣ kker, a mmi-s umaziɣ kker, deg wallaɣ fekker, d lweqt ad nebdu tikli. Baba-k ṣṣbeḥ i ibekker, s tegmert i iṣufar, injer abrid i tmusni. Nekni ad netbeɛ later, icerk-aɣ uẓar, d atergi neɣ d acawi. Kul tamurt yebna leqṣer, amezruy ad d-yehder, ad d-icehhed ɣef yiḍelli. Leqlam s usɣar yenjer, yekteb iseṭṭer, yeǧǧa-yaɣ-t-id i nekni. S tfinaɣ d tjerrumt ad nɣer. Ad as-neg leqrar, ad ifreḥ Mulud Mɛemmri, s tmeslayt-nneɣ ad nehder, tecbeḥ tesɛa sser, s tmaziɣt i nestenyi. Ad yerḥem Rebbi lwaldin-ik.